Mbere Abeli, inkumi yiwe ikeneye umugabo, ariko inkumi yiwe nayo ntiragera. Turabiyamye, turabiyamuye. Banze mumurindira kure. Kimwe mudatahura abantu usanga biva ku yege mwumva noneho abagabo, noneho abagabo nukuri inge bazita umuhanga. Umukobwa wiwe rero ataragisibije gute, afise igikundiro. Cya mbere cyo ni umwana afise igikundiro ku buryo akundwa n'abatazi ya étage tuyiheza. En fait, hari Abeli igihe yokoro agatanga inimero. Abeli, oroha, tanga nimero basha. Icambere cyo muratomboye, turahuye ni jewe nyene. Nari mvuye muri rare, muri siporo, naduze muri siporo ndaba kugira ndabe ko abantu hiyo ruguru basakaza amabati ya superbike. Wiwe Se wiwe yaranse kuzima. Ntazima, ako nakagaye. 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 Ko kwanka kuzima. Hewe. Nyina ni nyina. Nyina. Nyina yanka atanguye kuza muri sinema. Mu upcoming. Upcoming. Duhinduke, tunyotegwe, tugaragaze. Ngo niwe wakimpaye iki gihugu cyacu, ngo niwe wawumpaye. Ninde yakubwiye ko je nokwinjira muri icyo kimodoka? Mbene ntubona ko ngaha hashunguruka hamandagara? Nk'ubu ngubu kiciye kimandagarira ngaha, tuca tugenda twese dupfire rimwe. Nareke kuguma yihishije, arazi gukina comédie, arazi gukina sinema nziza, twaramubonye akina hana hariya. Nabibemwo abo umugore ari officiel, turonka abagore benshi bakina sinema. Amere nka Yvette. Amere nka Yvette Kanyana. Amere Amere nka Constance. Asare nk'abo. Asare nkabo. Asarambwe. Hamwe tuzoguma tuvuga duti aracasara. Mayeri na Marezo bose baranezerewe. Shigikira impano yawe, lancement officiel yaryoshe. Nouveau modèle. Imbere yuko dushika kuri nouveau modèle, lancement y'impano, lancement murya, nouveau modèle, nouveau système de lancement iva kwa Abeli. Honyene. Akazi keza kakasamutwe. Kava kwa Abeli. Batatwirukana agasakisaki kwa Abeli. Kwa Abeli utonze, utakoze urarya. Utakoze urarya, ugaca utaha. Aho turavuze turahejeje. Aha umugabo afise umukobwa mwiza yimana akamwima aba diaspora ni Eh? Umukobwa afise umukobwa mwiza. Eka shareka. Yomwima abadiasi. Yaramumwimye. Oya reka. Baraza ndabihera utunimero ni 50 50 mille. 50 mille ushuti wa. Nange nimero. None uza gutanga nimero z'umukobwa atari kwawe? Zara Umukobwa wa microphone. boss. None umukobwa wa boss muramusangiye? None boss yabyariye igihugu, yaribyariye. Twishyure. Sha ni Pakita. Pakita kabisa. Pakita seri. Bamwita gute ujya mukobwa wiwe? Reine. Hene. Reine, reine. Hene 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 diaspora. Reine, reine, reine diaspora ziragushaka, ziragushaka. Iragushaka. Shaka. Hari ijwi ry'amabaje. Ziragushaka. Ziragushaka, ziragushaka. Hari umukozi w'Imana numvise avuga. Papa wiwe tanga akanimero. Kanimero, reka kukicarako, tanga kanimero, muha diaspora, tanga kanimero. Twubake hajya hasigaye. Tugure iyindi modoka. Tanga akanimero. Twongereze umutahe wa ice cream, tanga kanimero cyangwa twebwe abadiyasipora baragakeneye. Nutagatanga, abakomisiyonere. Twebwe turahari, uzotatanga utahire ziro, Natwe tuyayore, tuyicareko, tuyakuremo akantu, nani nizo babare n'umukobwa nazo babare. Sicyo twagutumye ngo ubyare umukobwa mwiza akundwa n'abandi bose. Natwe turahwera, turahwera, turamubona tukamirama mi twa tukamira mi twa. Mayera agashaka kureka kurongo ra mareza kamusha afete. Aturirukanwe. Mu bisanzwe ibintu tuvuze baratwirukanye. Oyaye, rindira. Akazi karaheze, karaheze. Umunwa watugoye, akazi karaheze. Oya, ntikarahera. Nta kintu gitirimutsanya nko kujya gukora ahantu. Arakari mu gace kavuga ati nta kintu kigoye nko kuvuga bosi mu buzima, uzi yuko ari wakugaburira akaguha n'umushahara. Ivyo ukora ni wabipusinga. Ninga ashatse yobifuta. Ugataha utahembwe. Ndamukunda cyane, nta nzigo yigirira. Iyo dushonje anyaruka kuduhemba. Guys, nta kintu gikiributse yo kujya gukorera umubosi, uwo mubosi ugasanga afise inkumi nziza. Ako kantu urakumva wewe? Inkumi. Uyu uri umuboyi, ugiye guteka ahantu, abana ugiye gutekera inkumi nziza nziza, uvuye ruguru wahora ubona ba bakobwa bagwaye ibigato, ba supesi, ba makorata, ba zakariya, ba zakareyene. Gusa ikintu nokubwira, harya Abeli nasenga Imana imumurindira, aca aririmba kakarimba bati uramundindira nta aho muri make aca asenga abwira Imana uramundindira nahava ncika nshira amazinda uwo wamuteguriye ari mu kuza. Mw'ijambo Abeli Nduwayo yavuze kuri anniversaire y'umukobwa we, yavuze ati basore, ndabasavye, ndabatakambiye, mubanze murindire basi akwize n'imyaka 21, muzoce mushaka muze mutware. Mwikorere. Mwikorere. Nawe narabibona erega, hari igihe bavuga Abeli yavyaye igitsitaza, kandi si we wenyine, n'abandi bari Yavyaye? inyuma. Igitsitaza. Yabyaye igitsitaza. None ntatsitaza abasore? Ah bosi, je navuze ikintu, wewe wumva umukozi wareka avuga ko wabyaye igitsitaza, si umuntu wabyaye. None umuntu ugiye mbona nkatimuka. Aratirimukanya wa mukobwa. Aratirimukanya orene, Aratirimukanya. Kuri Facebook. Aratirimukanya. Kumonesha kure. Aratirimukanya. Iyumvira, umwana si umusani, nta sinema arakina, ariko abanyamakuru bamubonye bose rakiruka kumukoresha ibiganiro. Baramerereza. Baramerere, banamerereza, gabanya uburoho. Indirimbo zatubanye nyinshi, tuvuga ibyatuzanye. Reka tubanze tuvuge ibyatuzanye, tubanze dushimire Imana. Ndabibutsa ko ari Mayeri Kiramvu, umunyamakuru sans frontière, umunyamakuru w'ibinyamakuru. Uyu munsi tukaba turi mu kiganiro cya kasa mutwe. N'ibibazo bibiri bishika kuri bibiri cyangwa bitatu. N'ibibazo bibiri byonyene vyatuzanye vyo kuvuga umukobwa na se. Katubanze duhere kuri se. Bibaye ngombwa na nyina turamuzana. Se wiwe. Se wiwe. Yaranse kuzima. Ntazima, ako nakagaye. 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 Ko kwanka kuzima. Hewe. Nyina ni nyina. Nyina. Nyina yanka atanguye kuza muri sinema. Mu upcoming. Upcoming. Iyumvire muri lancement. Umukomedienne mwiza. Umukomedienne kabisa, mwiza kabisa. Iyumvire, Umukobwa. tugende muri lancement officiel Tujye. y'urukundo ni iki ya Fiko Fiko, tuze tubona rimwo mama mukabera rimwo. Arimo. None ya bintu birorohera Abeli kweli. Mbe muri sinema ndundi ubu dusigaranye abantu bangahe? Tuvuge imiryango ibana bose bakina sinema. Runyuzi na Fani, abo n'abambere mvuze nde? Runyuzi na Fani. Eh? Runyuzi na Fani. Ako bazogakata. No. Norasike na Fani, abo ni bamwe. Abeli n'umugore, abo n'abandi. Hari abandi uzi? Hariho undi yitaho mudaferi. Ninde? Umudafere Abo n'umugore wiwe. Ah. Je mba ndabazi kubera je Mayeri n'umugore wiwe hamwe n'umukina filime mwese. Abandi tuzobamenya buke buke. Tuzobamenya, ariko ni bake. Egiseye yaramukinishije rimwe, sinzi umuntu ngira yaciye amwandikira. Yarigeze gukinisha umugore wiwe Egiseye mu sinema yitwa Urufunguruzo. Nimba aba diaspora baramwandikiye, yaciye agira ngo tu ntuzogaruke. Ehe, ntuzeye akesi dani yarakinishije umugore we Kevin, barakina sinema, ngira ntibanayimaze. Burya ni ugufata risque gukinisha umugore. Umugore yaciye aho kantu. Oya, barabana, ahubwo hari ukuntu utunimero duca dutangura kuza. Kuba twinshi. Kubera aba diaspora ntibaba bazi ngo uriko arakina n'umugore wanyu. Kamena ko ndagafunga. Baca bakwandikiye muri ya système, kamena ko. Ndagafungure. Kamena ko. Ndagafungure. Icyo bari bakubwira ngo kamena. Ngo mpako kanimero ntuze ngo uwo mudada ngo yakinye bisusu, ngo ni mwiza kweri, ngo aratese, kumbe ni madamu yako. Rero twariko turavuga ati umugore wa Abeli, Ivete, nyina w'umuntu, yitwa nyina w'umuntu, bro. Nyina w'umuntu. Tuvuze nyina w'umuntu, uwo muntu musha mumwumva ca kimetimeti. Ivete ariko araza neza muri sinema. Iyi famille reka tuyivugire hamwe kuko bose bari populaire. Turabapopiranije mwese hamwe mu byumve. Turabapopiranije mwese hamwe mu byumve. Bo hama amande yaho Abeli Nduwayo twamubonye atangura aririmba indirimbo z'Imana. Zimana. Mbe washinye wewe wabuze indirimbo ya Abeli yoba yari? Korayo, korayo, korayo mpe. Oyaye, yaririmbye indirimbo. Uzirya ndimo narayibonye yatamba nyine. Ya hariho indirimbo yaririmbye yo gushimira Imana. Narayibonye. Ubona ikivuga. Nene Imana yawe Mana. Ay, abantu bazibeneho. Intozi. Ubwo bwawe Mana. Yari famille y'abantu batatu bose bari barimo. Ariko rero uyu munsi turavye ukuntu Abeli yatanguye akora nahageze uyu munsi, respect, big up, congratulation. Abeli afise kuvuga maison de production yiwiwe, G5 Production. Production. Abeli afise ikinyamakuru ciwiwe, G5 Media. Mbe haturi ni nanyene? Oya. Iki kinyamakuru si G5? Kuri G5 twagiye kuyerera mu kindi kinyamakuru c'abandi bakenye. Twagiye kurera mu kindi kinyamakuru. Urumva arafise ikinyamakuru. Urumva Abeli ariko aracisa sinema ku mbonesha kure y'igihugu, urumva ivyo naniwe, y'igihugu yitwa Pakita Seri. Pakita. Iyo muhora muyiraba, ivyo ni bimwe mu byo ahora acishako. Agaca acishako n'umukobwa wiwe kuri Facebook. Abeli arafise Facebook yiwe y'Abeli Ndiwayo, acisha ku mukobwa wiwe gusa, atakiri ikintu. Oya. Cicako. Aracishako n'ibindi. Ibiki? Ama publicity. None ucuciramwo sawa, nawe uraza kuvuga ibyo bivuga sawa. Nyigisha utanguye kubaza ibibazo atumva yashaka kuruka. Abigisha bigumura. Abigisha bigumura. Reka tubereka yuko twe tutigumukirwako. Igisha, igisha. Icya mbere, Abeli inkumi yiwe ikeneye umugabo, ariko inkumi yiwe nayo ntiragera. Turabiyamye, turabiyamuye. Banze mumurindira kuri. Ujya mwana mushobora kushobora gutangura kumumenyereza amahera, agakura yatunaniye nk'umuryango, agatangura kuvuga ko atakijya ibiharage, inkoko, agatangura kuvuga ko agomba kujya kwipangira. Akavuga ngo ashaka kurya rujareva. Kubera rimwe bwe mumuhaye agashushu. Ivyo bintu rero umuntu bantu mudusa nimero, turabasabye mugeze aho basha. Je ndafise umuntu yigeze kunyandikira ngumare. Nimugezaho nimwihanure mwese. Gezaho nimugezaho nimwihanure mwese, nimugezaho geza. Umwana w'abandi. Gezaho nimugezaho. Kuri rene nimugezaho. Geza, gezaho nimugezaho. Gezaho superbat, superbat. Publicité zo muri Superbad. Ye, urumva hari ukuntu abera ahora akora publicité zo muri Superbat, kandi abantu benshi baraba publicité abera. Hôpital Polyclinique Teresia ni ya mbere. Umenetse umutwe, urwaye ibibyimba mu nda, urwaye diabète, mbe urazi ko wagize ibisi bapima kuri gusa. Uriko uraribwa mu mutwe. Urwaye amatwi, nagiye nsanga umuntu bariko barugurura umutwe nk'uku uri. Iki bagikuye ko bagitese ngaha hasi. Amaburo. Ngaha ayi barafise ukuntu bahugurura bonyene, reka je ntibanyuguruye. Bagasha batereka ngaha amagufa y'imishatsi yiboneye, ntiwoyaharura ngo uyamare. Umushatsi ufise amagufa. Imizi. Imizi. Burya buntu bwumva ngo ni ubwonko, ni imizi, ari nacyo gituma bavuga ko umuntu yimwesheje akagira uruhara kenshi aragira ikibazo mu mutwe, aracasa. Narabyumvise. Hano bakunda kurya ubwonko bw'impene. Ari nacyo kubera gituma uburi ivyiyumviro by'impene. Buriya ivyumviro vy'impene, mu yandi majambo ushuba nk'impene mu mutwe. Reka rero tubandanye, twebwe tuvuga nde? Abeli. Abeli. Reka tubandanye tumuvuga Abeli uko atari. Nuko ari. Nuko ari. Wewe rero ataragisibije gute? Afise igikundiro. Cya mbere cyo ni umwana afise igikundiro ku buryo akundwa n'abatazi, kandi nawe abantu bose bamukunda. Si ukuvuga ngo ni umukinnyi wa filime, ni uko ari mwiza, afise igikundiro. Ujya mwana azotuma ijya étage tuyiheza. En fait, hari Abeli igihe yokoro agatanga inimero. Abeli oroha, tanga nimero basha tumuhanure. Oroha mutama, mutama twakora. Kandi yoroshe burya natwe twodugizwa agashahara. Uwo turaronka None perisema ku iyumvire kwezi kubera umwana wawe. Iyumvire, twebwe turahembwa kandi ata noti iva hanze y'igihugu irimo. Iyumvire umunsi hozamwo akadiaspora na gatoya. Nyine numva ko versement yokwiyongera. Versement ico yiyongera, mwana We wawe. ngaho wokwakira gusa y'umudiaspora, nubwo wakwakira utudiaspora nka dutatu, muca mubigira ibanga n'umwana wawe. Wewe ahubwo tukugisha inama. Tukugisha inama. Abadiaspora bari hanze y'igihugu, hari abari Zambia, hari abari Amerika, muri Kongo. Fata nk'umwe wo muri Amerika, ntaho bazapfa bahuriye n'uri muri Kongo. Uwo yubake étage. Uwo yubaka étage. Mugabo aberi rero igituma agayana ariyubakira, nico kibazo. Oya, iyi turi tukeneye kuyihereza abadiaspora. Bayihere mu kuzimu, bayiduze, atwubakire maison, na twebwe atwubakire la studio, tweke kuza twaza kwicara munsi y'ibiti. Hama kasamutwe azosha dukoreshereza uniforme, mukabona twambaye uniforme za kasamutwe, azoba yayikoze. Tuba yayikoze. Azoba yabikoze kweri. Rero uwo muri Amerika umubwira ati wewe nzomuguha, aguha amafaranga nk'umwaka wose, uyamaze uca umubwira ati we mbona vyakunaniye, ndamwihereye mu Rusiya. Kandi urumva uwo muri Amerika arubaha mu Rusiya, kuko Abarusiya bararasana. Aca amubwira ati bana, ni ngorane. Ati kandi je umukwe wanje ujya mugabo wo muri Rusiya arasana yitwa nde? Putin. Ati je umukwe wanje aje n'umuhungu wa Putine, ugasara fyonyo. Ni Putin ni. Ngira ni Putine nyene, sinzi. Ni Putin. Hama aya marusiya ukegete aheze, usha uja ku mushinwa, n'Abashinwa barubashwe. Uca umubwira ati ebana Abashinwa, jya umushinwa wanje biragusha. Hama uhejeje uje ku Muhinde, umubwire umushinwa uti ebana Abahinde baranyanyuzamo bakanaroga, aho urarozwe. Uhejeje uca uja ku Murundi wo mu kumoso, cyo umubwira ati twebwe Abarundi wacu turagendera ku rutaro ryose, uzoba uyamaze. Hama yose ubazungurutse, uca umuduha. Duhera he? Umuduha. Uyo mukobwa yari mwiza, yakunzwe n'abafise ngo akanoti. Hari iwacu. Iyo nakuriye. Iyo yakuriye. Ayo marori kari meza. Hari ukuntu wambika amarori umwana. Ndakuguriye, ndakuguriye. Sawa, reka tumwishuze abere. Ishuze. Yakoze indi sinema yitwa Impano Série, avuga yuko iyo sinema itazigera ihera, bazoguma bayiraba. None ubu nayo tukibona yagiye. Yakoze impano, impano. Abanyempano bose impano zaraheze. Zaraheze, hasigaye iziwacu gusa. Impano Série irabandanya, niyi mubona muraduhaririza. Twari tugeze ku minota ingahe? Sinibuka. Enda urabe. Oyaye. Ntiturenze. Banza urindire tubandanye. Nta kindi uvuga kuri Abeli? Je vyama nk'abanye. Icyo tuvuga ku mugore wa Abeli rero, nareke kuguma yihishije. Arazi gukina comédie, arazi gukina sinema nziza, twaramubonye akina ahana hariya. Nabibemwo, abo umugore ari officiel, turonke abagore benshi bakina sinema. Amere nka Ivete. Amere nka Yvette Kanyana. Amere nka Amere nka Constance. Asare nk'abo. Asare nkabo. Asarambwe. Hamwe tuzoguma tuvuga duti aracasara. Arasara. Arasara. Yarasara. Arapfuye. Arapfuye. Safi. Safi bo nta bantu twoshimira. Ego, kwanza kubera twavuze no munsi ya Beli, reka tugende dushimire n'abantu batanguranye natwe mu Kasamutwe. Oya, abo tuzobakushimira bose ukwabo mu kiganiro kimwe. Bose twatanguranye, abo twagiye tuvuga bose bakomaje, kandi dufise igikombe, dufise n'agashimwe kuzo kuwa mbere yakomaje. En fait rero, kubw'ivyo reka dusezere. Bye. Turabike banuye. Turabavuye mu maso. Ntacyo usavye yabeye, ntacyo ugiye umusavye, twamusavye. Umushahara, turabavuye mu maso. Mubandanye mwinjoyinga mumera Mugabo neza. wabera isesi je nakuvuze n'uyu. Kavugirwako. N'uyu. Tubandanye dusaba umushahara, ngo dusaba umushahara, tubandanye dusaba imigisha ivuye kuri mwebwe mudukurikirana, munadufollowinga. Thank you so much. Yari Marezo Makonexo. Tubibutsa ko atanzigo birimwo, ntimubyegeze umutima kuba kugira tuganire, ariko sinzi waravye ikiganiro cavuga ngo muvugwa ngo ibintu bitwengeje, ngo gusa muvuga ibintu vyo. Kandi Imana ibahezagire, tuzosubira. Mayeri na Marezo bose baranezerewe. Aho winjiye hose humvikanye impundu, inyishu z'imitima zose zari uguseka.